Hey guys, and welcome back to another video. My name is Vicky. Thank you so much for coming back and watching another reaction. Hit the like button, hit the subscribe button, and the notification bell so you get notified every single time that I drop a new video. Today I'm going to be reacting to a ZubZone video. This is Engfa and Charlotte discuss about imagined couple and real couple. It was a live done on March 15th. So this live was right after the bolster pillow live that Charlotte did. There were three lives done that same day. So yeah, I'll be reacting to all of them. The bolster pillow video is really interesting. It's showing their closeness, showing, I don't know, Charlotte was flirting, calling Engfa like really cool and taking pictures of her and handsome, or I don't know, just it's interesting how their relationship has progressed because of Show Me Love, which a lot of you guys were saying that it basically was like couples therapy. The show was like couples therapy, and that you were glad that Nawat spent like millions or something like that bought on their couples therapy, but you guys are hilarious. So anyways, I'm going to be reacting to this. I am ready to get into it. Thank you to the people that told me that I could make the subtitles bigger, because I didn't know I could do that, and I was also basically like squinting at the screen to read the subtitles, so thank you for showing me how to do that. So let's get into it. Cultural differences explanation. In Thai culture, talking / getting to know stage is a stage before dating or being in a relationship. It's a stage to learn about each other and make sure about your feelings before deciding to become girlfriend, boyfriend. For example, many Thais would have talked with their current partners for several months or years and then decided to date as girlfriend, boyfriend when they have made sure that they love / have possibilities to love each other or even get married. Okay, so it is pretty different from US American culture. I don't know if it's different for a lot of you guys out there in the, different cultures and countries that you come from, but it's not something that is unheard of. Like, for instance, I know that in Mexico, I'm half Mexican, half Colombian, and I did part of my medical school there. But I know that whenever I was there, it was kind of surprising to me to learn that people did things very traditionally still over there. Even though it's like, we think that it's modern or it's outdated to go and talk to the family, get to know the parents, and ask if you can date their daughter and stuff like that, but people still do that. It's some stuff like this is not uncommon, although we don't really see it in US American culture all the time, but it's stuff that still happens throughout the world, because I don't know if it's religion, I don't know if it's just culture or what it is, but yeah, people still do this. I didn't. I think that for me, there's a talking stage, but then there's a stage of getting with them to get to know them a little better. But this is just like extending the talking stage, and then whenever you get with somebody, that's already a serious relationship, where a lot of people, girlfriend, boyfriend is not very serious. So it just depends on who you are.นึกถึงเมื่อก่อนนั้นนั่งยืนไลฟ์ในห้องน้ำอ่ะไลฟ์ประมาณแบบตีหนึ่งก็ไม่ยอมลง Oh, back in the day.
Den, you're the cutest. Lately, Charlotte's been calling Engfa Den or Lil Den because fans often compare Engfa to a golden retriever puppy, and Charlotte seems to agree with that. Is Engfa the golden retriever? Is Engfa the golden retriever lesbian now? Is that what she is? She's not like the daddy type anymore. She's not like well, she has so many characters and nicknames and all of that. But now she's the golden retriever lesbian? Is that what you guys are telling me? Okay. Hi. Folk. ไม่ห่างค่ะแต่มีคนแอบถ่ายเนาะ Folk pretends to play the อันนี้คือซาแซงของจริงเธอคือซาแซงค่ะเนาะ Folk pretends to play that Engfa's his boyfriend, right? ไม่ดูเดี๋ยวจะคุยกับเขากับใครไม่รู้เรื่องนะ เราดูยัง ดูแล้ว ดูยังไงอ่ะ เราบอกว่าถ้าไม่ดู EP 2เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วแฟนคลับก็เลยถามว่าคุยกับใคร Are people asking where Charlotte is? พี่ฟ้า4 คน Bruh, some people are so annoying with that. Someone asked me where my wife was 24/7. I'd start to get pissed. วิ่งจะได้ลูกแม่ลงไป Yeah, she got embarrassed. ในกองมันเขากลัวหมด ซีรีส์ป่ะ ตั้งใจเหรอ Did she do a kissing face? ตั้งใจเหรอ I don't know. But she said just like the series. เมื่อวานได้ฟ้าทำอย่างนี้เลยฉากด้วยเราเห็นสติจนกลับมาก ลับมาก่อน เห็นว่าเมื่อวาน เห็น She had to pull herself together. ค่ะ ใจเย็น Really? กินผักนี่ไหม Waited in the series. ไปแล้ว Wow. ไม่เดินทำแล้วพี่เปิ้ลจะจีบกัน ที่งานกลับแล้ว พี่เปิ้ลบอกกูไม่จีบพุ่งแล้ว Biatch. ไม่รู้ละเราอยากรู้ว่า ถ้าผัดแบบเนี้ยครับ แต่อันนี้น่าจะได้มี คู่จิ้นคืออะไรคู่จิ้นคืออะไร emerging นะคือแบบ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบตรงๆเลยคู่จิ้นคืออะไร คือ ตรงแก้ เรียกว่าไงอ่ะ แก้วางพี่แต่ไม่เว Girl. เราคือการจินตนาการของคนอะเหมือนเราดูการ์ตูนอ่ะ อนิเมะอะไร เหมือนเราดูจ้าทิ้งจาแล้วก็รู้สึกว่ามีหรือไม่มีแต่เราก็ It's a Thai animation that was famous when many of children were. Okay. Hmm. จิ้นไปก่อน I feel like that's different from this, but จิ้น okay. คืออะไรทุกคน She's about to come up on her 1-year anniversary, and she's just now สม asking มติ what ว่า an imagined เขา couple เป็ is. นแฟนกันแล้ว แล้วยังเรียกว่าคู่จิ้นอยู่ปะ ก็เป็นผู้จริงอ่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเขาเป็นแฟนกันแล้ว แล้วยังเรียกว่าคู่จิ้นอยู่ปะ ก็เป็นผู้จริงอ่ะ แล้วถ้าสมมติว่า ละครพระเอกนางเอก เป็น อุ๊ย ฮะ เป็นแฟนกันไม่ได้ถ้าเป็นผู้จริงคนเขาไม่ติดตามเราเลย Excuse me, sir. Who are you talking about? Who is we? Who is we? Because I said it before. If they become a couple, that doesn't mean I'm going to stop shipping them. I'm actually going to ship them more because I'd rather ship
people that genuinely love each other. Well, they do. You get what I'm saying? Like a real couple more than a fantasy. Because I don't want to be projecting my thoughts onto someone that's going to be uncomfortable with everything. So what? Son, who are you? You are not talking for me. I don't know who you're talking for, but not I. จะมาคู่จิ้นอยู่ปะ ก็เป็นผู้จริงอ่ะ เอาแล้วถ้าสมมติว่า ละครพระเอกนางเอก เป็น อุ๊ย ฮะ เป็นแฟนกันไม่ได้ถ้าเป็นผู้จริงคนก็ไม่ติดตามเราเลย ก็จะก็บทผ่านคู่จิ้นแล้วไงก็ เอ จะ อมันก็ ไม่ หม มี ด แล้ว หม ก็ ด ไม่ต้องเรียกว่าคู่จิ้นแล้ว ใช่ ที่ จบแล้ว เป็นผู้จริง คนก็จะไม่ติดตามเราแล้วเขาก็จะเสียใจ So, okay, from my understanding, ship comes from the word relationship. So how can you not ship them anymore? Like that, this is not making sense. Is this why she's asking? Like, the people explaining to her are not making sense. ว่าเราเป็นแฟนกันแล้วอะ พอเป็นแฟนกันปุ๊บ แล้วถ้าเป็นกิ๊กกันอะ แอบเหรอแอบก็ยังเป็นคู่จิ้นอยู่ Are you trying to tell us ไม่มี something? สถานะไง ใช่ไม่มีสถานะแบบโบเบ แอบเหรอ Okay. แอบก็ยังเป็นคู่จิ้นอยู่ ไม่มีสถานะไง ใช่ไม่มีสถานะแบบโบเบ She got Miss body. Charlotte Austin. No status. So that's what you're telling us? That's exactly what you guys are? The no status? อย่างนี้คืออะไรเอาคบกัน Engfa's reaction. พี่ไม่ต้องมาลากหนูไป หนูเก็บกระเป๋าแป๊บนึง Okay. พี่อย่ามา Go ชุดหนู willingly เก็บกระเป๋าหรอก ถ้าอยากรู้อันนี้อยากรู้จริงๆอะเราก็ใหม่มากๆเนาะใหม่มากๆจริงกับคำว่าคู่จิ้นเราเลยเรารู้เลยว่าจิ้นประมาณไหน แต่ไม่ได้รู้ความหมายจริงๆแล้วแบบ Okay. Question. I'm new to shipping culture, and I say that in a sense of this is the first ship couple that I have, I guess, followed. But not in a sense where I don't know what that is, because we have, or at least I've heard of Cameron, Camila, and Lauren. Then there was Selena and Justin. Like some ships still have people that follow them, and I thought that it was actually very common in Asian culture and Thai culture that people were shipped together. That's what I was told whenever I first started reacting to their videos. Like, what, 7 months ago? I think I started this channel like the end of August. So why, how is she new to this? เคยเห็นคู่จิ้นอื่นไง เคยเห็นคู่จิ้นอื่นแต่ไม่ได้ Okay, they've seen other ships, but you don't what? You don't get it? แล้วถ้าเขาเป็นแฟนกันแล้วเขาเลิกกันนะ ก็มีข่าวออกมา แล้วไม่แล้วยังจะเรียกคู่จิ้นอยู่ปะ ก็จะมีข่าวให้กลับมาคบกันอีกทีนี้ ใช่ ก็จิ้นให้กลับ ก็ มา จิ้นใหม่ใช่ Yeah, if you ถ้าจิ้นไม่ไป ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเลิกกันแล้วใช่ไหมเขาก็กลับมาจิ้นให้กลับมาคืนดีกันให้งอกันก่อน จิ้นแล้วให้ it depends on the ship. If they broke up and because one of them cheated on the other, I don't think there's going to be a lot of people wishing for them to get back together. But then you're talking about like human psychology. You're talking about like the thought process of shippers, and that is not, you can't describe that in a whole. It's like you're putting people in a box. Generalizations don't work for everyone, so I don't know where they're going with this. พอไม่งอสักทีเขาก็เกล ไม่จิ้นแล้ว แล้วถ้าเป็นคู่จิ้นแล้วเป็นแฟนกันก็จะซัพพอร์ตทั้งคู่เหมือนเดิมนี่แหละ ใช่ แต่ก็ไม่ได้ซัพพอร์ตในฐานะคู่จิ้น Yeah. มันงงเนาะ มันหลาย ง อง ย่าง ไหม เออ พอนั่งคิดจริงๆแล้วมันงงไหม
มันหลายขั้นตอนเนาะ I'm not confused. I'm confused as to why you're confused. ไม่ใช่ค่ะเป็นคู่จริงค่ะมาโดนนิ่งไป กำลังนั่งคิดอยู่ มันงงมันหลายขั้นตอน มันงง A real couple. So she's saying that they're not an imagined couple. สมมติคู่จิ้นที่เป็นแฟนกันสมมติเป็นคู่จริง แล้วยังไงแล้วแฟนคลับก็จะถือว่าคอมพีทปะ Yeah, แล้วเขาจะยังไงเขาจะ จิ้นให้ไปอยู่กันด้วยกัน they will clap. จิ้นต่อเนื่องในทางการปุ๊บไปอยู่ด้วยกันจิ้นเพิ่ม It's never going to stop if you. It's like a relationship. If someone gets to the next step, then what are you thinking? What are you thinking about? Like, two people get together and they are in the talking stage. Then what do you expect to come next? That they get together, like as boyfriend, girlfriend, whatever, just partners. And then what do you expect? Probably a proposal down the line, and then they get married, and then maybe have children or pets or whatever, and then grow old together. Like, that is natural. So what is confusing? เหมือนเป็นการได้ขยี้โมเมนต์ป่ะ เราได้ขยี้โมเมนต์จากที่เราคิดว่าอุ้ยเป็นแฟนกันจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย Yeah. เหมือนแบบเป็นแฟน ใช่ก็จิ้นกันในฐานะ ให้ แฟ เป็น น เมียไปเลย จิ้นกันในฐานะแฟนเลยที วัน นี้ นี้เขามาดูอะไรคุณเตยดีเซมเบอร์นี่ ใช่ครับ เราก็นั่งอยู่ด้วยกันนะสาแสงเวอร์ หรือว่าจริงๆเราเยเตอร์คือการแฟนเราเป็นยึด เราก็ แต่ ไม่ ง ต้อง กัน เป็น นะ คู่ เรื่อง จริงนะเราจะได้ไม่ต้องเลิกกัน ชาติที่แล้วเราอาจจะเป็นพี่น้องที่พัดพลาดกันก็ได้นะ เพราะว่าเราผูกจิตกันมาก เมื่อวานอ่ะพี่ชายอยู่ตรงโต๊ะอาหารใช่ไหมกำลังจะหยิบแก้วไวน์แล้วหนูวิ่งมาแล้วก็มาหยิบแล้วก็หันหน้ามองแบบ จิต หรือ พี่ว่าเราเป็นแม่ลูก They do that a lot. พี่น้องนะ อาจจะเป็นแม่ลูกผูกจิตก็ได้นะ ชาติที่แล้วนี่เป็นพี่นี่เป็นน้อง แล้วหนูตายก่อนเนี่ยหรอ เฮ้ยชาตินี้พี่เขาไม่อยากตายก่อน ก็คือเขาแบบเหมือนพูดณเดชน์ยายา บางทีทุกคนก็ต้องสอนเราด้วยนะ เพราะเราก็ใหม่กันมากๆจริงๆเอาพูดตรงๆกับใครเราก็ยังงงอยู่ Again, with they're new to the shipping culture. From what I remember, Charlotte is not, because whenever she went to meet Win, like, interesting name, but whenever she went to meet him, a lot of you guys were telling me in the comments that he is shipped with someone named, the name escapes me, but that they are shipped together, that they've been shipped together for a while, and they are both actors and do BLs together, and that she ships them. So I don't think that Charlotte is new to the shipping culture. Are they saying they're new to it because they've never been shipped before Englot? พูดณเดชน์ยายา ไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วว่าตอนจบของการจิ้นคืออะไร แต่ณเดชน์กับยาย่าก็คือเป็นคู่จิ้น5 ปีนะ เห็นไม่ใช่หรอ 5 ปีแรกเลยที่จิ้นแบบไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะไม่มีโมเมนต์ใดๆเลยอะให้เราดูเลย มีน้อยมากอ่ะ ไม่สมัยก่อนนะก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ ใช่ นี่มันเป็นยุคโซเชียลไง แต่เขาเหมือนแบบที่ณเดชน์ให้สัมภาษณ์รายการล่าสุดที่บอกว่าปิ๊งกันแบบ11 ปีแล้วอะไรเงี้ยหรือเขากัน11 ปีจำไม่ได้แต่เขาก็ไม่ได้หวือหวานะไม่ได้แบบมาอะไรเป็นหลังๆอะ น่ารักกันมากเลยเนาะน่ารักจริง หรือว่าเราจะจิ้นกันเงียบๆ4 คนไม่ให้ใครรู้หนูกับพี่เต้ยเป็นพยาน I'm sorry, everyone is a witness to their love for each other. ที่แบบเงียบๆกันปะ ได้กันไปเฟิร์น เอาแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นแฟนขึ้นมาวันหนึ่งเราเลิกกันนะ
yeah, แล้ว people would be แฟน sad. คลับจะรู้สึกยังไง Just like I don't want to see, just like I don't want to see my friends break up if I truly love them together, and I think that they're good for one another. Just like I don't want to see them break up, I wouldn't want to see Engfa and Charlotte break up, because why would anyone want that? Unless it was better for them to break up, or one of them caused harm to the other, like, you know, cheating or anything like that. I understand, but if they end up parting ways because like it was a mutual like understanding or a mutual decision that it just wasn't going to work and they're better off as friends, like, yeah, that is sad. So yes, a lot of people would be heartbroken. หากต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ได้ผิดต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องเลิก ทำไมคนเราเลิกกันเราต้องมีคนไหนผิดคนหนึงคนหนึงผิดคนหนึงถูกสมมุติว่าแบบว่า ก็เห็นคู่จิ้นหลายๆ ไม่ คู่นะ สมมุ เป็น ติ แบบ ว่า นั้น สมมุติว่าแบบว่าตอน แล้วนี่ ตอนที่ยังเป็นคู่จิ้นมีความสุขกว่าเป็นคู่จิ้ แล้ น วก่อนลูกเขาเดี๋ยวแม่เขามาเก็บเงินนะ ไม่เห็นอะไรไม่เห็น And now we saw you สมมุติไง pull ว่า her ถ้าส closer. มมุติว่าวันหนึ่งเราคบกันจริงๆสมมุตินะคบกันจริงๆแล้ว เราไม่ได้มีความสุขเท่าตอนที่เราเป็นคู่จิ้นอะ And then it just happened. มันซับซ้อน You're not. มันซับซ้อน มันซับซ้อนไหม They keep saying it's complicated. That's how relationships work. That's how it normally works. The only complicated thing is that, or what I think they're seeing it as complicated, is that there's so many people from around the world involved in their relationship. Not really involved, but has opinions on their relationship. So they feel more pressure. But if you guys get together and you realize you're happier separate and you're okay with still being friends and you're okay with still being shipped together, but it's just for work, then believe it or not, people are still gonna ship them. That's just how it is. There's, who is it? Was it Cameron? Yeah, Lauren and Camila. I don't know if they were ever together or not. I didn't follow that fandom very closely, but I know that it came to a point where they weren't being shipped together. Like, the band broke up, but then Lauren got with someone else and Camila got with someone else, and people still ship them together. Like, so you're gonna find all kinds of people in this world. ถึงบอกไงว่าต้องดูยาว สมมุติไงแบบว่าแฟนคลับอยากให้คบกันมาก เอาเส้น ๆ ห เรา มี่ เป็นแฟนกันจริง อัน ๆ แล้ว นี้ พอ เดียว แบบพอเป็นคู่จริง มันไม่ได้มีความสุขถ้าเป็นคู่จิ้นอะ เนาะ เออ เราต้องใช้เวลาเนาะ ๆวันนี้ใส่ต่างกันนะสองคนอะในพาร์ทของการแบบลึกซึ้งอะ Well, as you should. Don't just jump into someone because you like them physically. จริงๆอาจจะคบกันนานแล้วก็ได้นี่ไม่รู้ไง ถ้างั้นคงเป็นการคบกันที่แบบห่างเหินมากอะไม่เคยมี เอา ไม่ เหิน บอก จริง ไม่บอกแฟนคลับไง เราเองก็ไม่รู้ด้วยว่าคบกัน เป็นการเขาก็ได้ห่างไม่มีเด็กครับ รู้ได้ไงว่าไม่มี สมมุติไงว่าแบบเป็นแฟนกันแล้วแล้วแฟนคลับไม่รู้ ไอ้นี่ชิปกันมา แล้วเลิกกัน เพิ่งได้ไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยครั้งแรก หรอ ครั้งแรก ฉันอยู่ใน Sure ดึกโมเมนต์หรอ แสงชัย แต่งชายด้วยกันไงใส่ชายพี่ก็ไป แต่แสงชัยไม่นับไงเพราะว่าคนไปเยอะไม่ใช่การไปเดทไง I remember seeing a photo of them. What is it? I think even Engfa's dog was there. And they were like having noodles someplace. It was like a street vendor. It was only them two. So I guess it wasn't a date, but they have had dinner or meals with just the two of them that I know of.
ไปเดี๋ยวต้องไปสองคนอุ๊ย เขาบอกต้องลองเห็นไหม ไม่ถ้าสมมติไงว่าอ่ะเป็นแฟนกันไปแล้ว แล้วก็แอบเลิกกันไปแล้วแล้วทุกคนไม่รู้ไงคือเราลองเป็นแฟนกันแล้วอะ If the way then Charlotte keeps looking at Engfa like, are you serious right now? It's an interesting theory to say that they already tried dating, but it didn't work out. Because if this is what it looks like after they've come back together, after it didn't work out, then I feel like they've gotten a lot closer after they didn't work out than them actually like trying it already. You know, like they're so different now. They're so much more like touchy and in each other's faces, and just the body language is just it's so different that I could not see them having had tried dating, it not working out, and then being like this. อันนี้คือเป็นการสมมุติหรือเป็นการบอก สมมุติไง อันดับแรกพี่ฟ้าต้องจัดห้องก่อน ใช่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆแล้วก็ซับซ้อนมาก แต่มา ๆ ให้ จ มา ริ ค ง บกันถึงแบบปรับปรับไม่ได้ถูกพี่ฟ้าต้องจัดห้องวางของให้เป็นระเบียบในห้องล้างจาน ๆจริงๆอ่ะโดยเฉพาะในเรื่องของ LGBTQ อ่ะนี่ว่ามันต้อง ก็เหมือนหนอนเลยอ่ะ อย่าพูด มันต้องชัดมากๆนะความรู้สึกอะถึงจะเป็นแฟนกันได้อะ Why? บอกไม่ถูก Is it because it's not legal? มันมีที่เหมือนกันมากแล้วก็ต่างกันมาก Is it because it's not, because I know it's common in Thailand. Just from what I've seen, they have a really big it's very open to the LGBTQ plus community. There's a lot of love there, and it's very common to see even trans people and things like that. So are they saying people have to be she's saying like people have to be really sure because you can't legally get married because of the laws? Or why is it so different for two women, two men, two however you identify, where it's not cis male, cis female to get together? I don't get that. แต่อ้วนอะไรเงี้ย คนเราเหมือนกันมากก็อยู่ด้วยกันยาก มาดูขับรถเร็วพี่ฟ้าแบบขับรถช้าอะไรเงี้ย Okay. I know I'm stopping it a lot, but this is a discussion, and here I am discussing things with them. So I think this is why a lot of you guys wanted me to react to this live, because I was hearing about this a lot. Even just in the last video that I posted, people were still asking me to react to this. So here I am. You're getting all of my thoughts. Charlotte keeps mentioning how they're so different, but there's the sayings for a reason, like opposites attract. For a reason. Yes, Engfa is messy, but I've seen it where Charlotte is picking up after her. That's gonna be down the line is gonna be a problem. She's gonna start getting onto Engfa and be like, why are you so messy? But that's something that they can work on, and they can talk. Like, Charlotte likes to drive fast, but she likes to drive slow. Okay, sometimes you're gonna be late and have Charlotte drive. Other times you're gonna have more time, and maybe you want to take the scenic route. So then let Engfa drive. Or does she even drive? Anyways, you get what I'm saying? It's like it's not. It has to be where you guys are similar and you're so alike that it's only gonna work out that way. No. Think of it as a puzzle piece. Like, you guys are different pieces, but then you fit together.
Why is this a big deal? คือมันต้องชัดความรู้สึกอะต้องชัดมากๆถึงจะเป็นแฟนกันได้จริงๆโดยเฉพาะถ้าเป็นอยู่ในกลุ่มแบบ LGBTQ แล้วเคยคิดไหมว่าเคยเป็นแฟนกับหนู เนาะ คิดไหม ยัง เคยคิด เหรอแล้วเป็นไง How ก็ did ดู that หลายๆ go? อย่างว่ามันอันไหนที่มันแบบต้องปรับหรือว่าอันไหนที่มัน ไม่ทีแรกชาลอตเคยคิดว่าเป็นแฟนกันแต่คิดไปคิดมาเหมือน That's เป็น really interesting. So, yes, because Charlotte is the one that's bringing up how different they are. And she was really thinking about it like, can I deal with this? With how messy she is? Can I deal with her driving like a grandmother? Can I deal with all this stuff? And that, as you should do when you're in the talking stage with someone, like you have to evaluate whether this is going to work out for you or not. And it's great that, you know, sometimes I agree with having the talking stage be a little longer before you just jump into a relationship, because you need to think about things like this. Whether your religions are the same, how you want to raise your kids. If you want kids, are you going to do gentle parenting? Are you the type that you want to hit? Like, all of these things people need to talk about, but they generally don't. And sometimes people come to find when they're 2 years in a relationship that someone wants to have a kid and someone doesn't. And then that's a cause for a breakup. But it's interesting to me that Charlotte said that she has, and then she is admitting it on live for thousands and probably millions of people at this point, or at least a million people at this point to hear. This is different. A long time ago, I think it was what episode before Engfa's concert, the one where she kneeled to Charlotte. That time, the episode Highway Turtle 2, I think it was like 47 and 48, where 47 was Charlotte's No Chance live, and then the one after that was Engfa's response live. And I spoke a lot about their relationship and, you know, just my thoughts on everything. I was saying that communication is such a big issue for them, and here we are just months down the line, and they're discussing this not just with each other, or kind of with each other, and then with their friends, but with everybody. Like, they're live. This is so interesting to me that they're doing this live. เพื่อนแม่ก็เลยเลิกคิดก่อนแบบนึงมันต้องคอยดูแลเป็นเพื่อนแม่เคยคิดว่าเป็นแฟนกันแต่คิดไปคิดมาเหมือนเป็นเพื่อนแม่ก็เลยเลิกคิดก่อนแบบนึง Oh yeah, because he calls her a grandmother. มันก็หยุดคิดเพราะว่ามันแบบไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยชอบแล้วเป็นแฟนเลย Yeah, มันหลายอย่าง I agree. แล้วเราเองก็ยังไม่เคยเราเลยไม่รู้ว่ามันใช่ Is confident enough, so she is feeling something, and she's admitting to แบบ that. เฮ้ยปิดไม่ให้มาจีบไม่เวลาเท่านั้นที่จะแบบว่าบอกอย่าง แล้วทำไมอันนี้เราถาม พี่อยู่จริง แล้วทำไมเวลาที่สมมุติว่าเป็นไม่ต้องสมมติเป็นคู่จิ้นคู่จิ้นก็คือแปลว่ายังไม่ใช่คู่จริงถูกปะ ก็คือคิดไปก่อนคิดว่าวัน แล้ นี้ ว มั ถ้าน จะ สม จ ม ริง ติว่าต่างคนต่างเจอคนที่สมมติว่ามันไปเจอคนที่ถูกใจกว่า หรือไปเจอคนที่ใช่กว่าคลิกกว่าในการเป็นแฟนกันอะ แล้วในชีวิตมันก็ต้องเจอคนอย่างนี้ ทำไมถึงมองว่าเป็นการโกหกงงปะ I know what she's talking about. I see what she's getting at. The people that consider it a lie have issues. I'm just gonna say it straight up like that. The people that consider that they've been lying to everybody, it's because they had a preconceived notion in their head that they are together, they were always going to be together, and they probably already have like a kid on the way and have been married for like 3 years. Like,
you can't change their mind. I know people can be, some people, once they have a thought in their head, there's no getting it out. There's nothing you can do. And it's best not to even focus on those people, because you're never going to make them happy. They're only going to see what they want to see. And even if you tell them like, oh no, this is not the case, or your actions, you know, speak louder than your words, because we know with Englot, actions do not always equal what they're talking about. And a lot of the time we need to consider their actions and their body language more than the back and forth that they do with their words. But even with that, even if they sit down and talk to us and both are like, you know, basically like breakup video style, this is not going to work, and you know, all of that, people are going to consider that everything that they've done is a lie. So there's nothing you can do. นี่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะเวลาที่ไม่ว่าจะคู่จิ้นไหนก็แล้วแต่ที่มีสมมุติเป็นคู่จิ้นอยู่ That's just the toxic side of มีคนคุยหรืออะไรก็ตามทำไมคนถึงมองว่าเป็นคนโกง มันต้องมองว่าไปถึงขั้นแฟนคำว่าคุยหรือเป็นอะไร อ้าวก็แต่ก็เป็นคู่จิ้นไงงงปะคู่จิ้นก็คือยังไม่ได้เป็นคู่จริง Yes. ยังไม่ได้แฟนไง ก็เลยทำแทนไม่ได้ It's not lyrics. ก็เขาหวังแบบว่าให้เราเป็นแฟนแบบนี้ไม่ใช่เราหรอกในทุกที่ต่าง She's thinking so hard about this. She stopped eating. ๆแต่คู่เราอ่ะมันไม่ได้มี คู่เราเลย คู่เราไงไม่ได้มีตั จะ ว เข้า แบ ไป บ คู่เรา คู่เราไม่ได้มีตัวก่อตั้งจิ้นไงอย่างเช่นเหมือนหนังเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ไง เขาประสาทแรงจริงเฮ้ยแรงมาก อะไร แต่คู่เรามันดูจากความธรรมชาติเนี่ยที่คนมันชอบมันไม่ใช่จากตัวละครหรือว่าจากแบบคาแรคเตอร์ ปก อ ติ ย่างเงี้ย คำว่าคู่จิ้นมันจะเกิดจากตัวละครนะ ใช่แต่ของเราคือแปลกไงคือแบบ เกิดจากนิยายเกิดจากอะไรที่เขา เรา ท ถ่ายเองแล้วคนเขาก็ชอบเลย Their situation is a little ว่าต้อง different. ลองเป็นไงล่ะต้องลอง ไม่ Are they holding hands? ในฐานะที่เคยคบผู้หญิงมาก่อนไงก็เลยบอก Because it looks like Charlotte's ำ hand is ปก on ติคำว่า like คู่จิ้นมันจะ Engfa's เกิดจาก thigh ตัว or ละคร something. นะ ใช่แต่ของเราคือแปลกไงคือแบบ เกิดจากนิยายเกิดจากอะไรที่เขาสร้าง เองแล้วคนเขาก็ชอบเลย I don't know. เธอพูดเขาว่าต้องลองเป็นไงล่ะต้องลอง See, like when she ไม่ put her hand พูด down, ใน it ฐา was นะ like ที่เคยคบผู้หญิงมาก่อนไง not like ก็เลย in บอก her ว่าถ้าสม space, มติว่าวัน but หนึ่งอ่ะ on หนูไม่เคย Engfa. อ่ะหนูต้องลองอาจจะไม่ต้องเป็นลองกับพี่ก็ได้หรืออาจจะเจอไม่ Sorry. พูด I was ใน too ฐานะ busy ที่เคย looking คบ at ผู้หญิงมาก่อนไง จากนิยายเกิดจากอะไรที่เขาสร้าง where Charlotte's hand is. เธอพูดเขาว่าต้องลองเป็นไงล่ะต้องลอง ไม่พูดในฐานะที่เคยคบผู้หญิงมาก่อนไงก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะหนูไม่เคยอ่ะหนูต้องลองอาจจะไม่ต้องเป็นลองกับพี่ก็ได้หรืออาจจะเจอคนที่แบบว่าคลิกอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ไงว่าฟิลที่เราคบผู้หญิงมันเป็นยังไง ไม่มีไม่ได้ฟังก็ไม่อยาก เฮ้ย มันหนูจะไปใกล้ชิดกับผู้หญิงคนไหนที่ ฟิลที่เราคบผู้หญิงมันเป็นยังไง ไม่มีไม่ได้ฟังก็ไม่อยาก เฮ้ย Wow. Wow. Okay, maybe this is exactly why you guys wanted me to react to this. Wow. Okay. What is there to say about that? I think she just explained it so clearly. Engfa, I feel like she's like half telling the truth here. She's saying like, oh, when I said for you to try, I didn't mean me. I just mean try, you know, with women in general. Yeah, okay, I believe you, but I'm pretty sure you met yourself in that situation. Like it was a line. It was a pickup line. It was flirting. We all saw it. Charlotte felt it. She turned really red. But this, no way, if that person is not Pifa, I don't want to. Charlotte is serious. She didn't laugh. Engfa started laughing. But then, did you guys also catch how when Charlotte started saying like no, like after Engfa said like, oh, try it with a woman, that she was like no, that her face almost like
not fell, but she like froze, kind of like, whoa, this is different. Now you're saying like you never want to try with a woman, and then she says, no way, if that person was not PFA, I don't want to. Then she was just kind of like relief. Like, did you guys see that? Let's watch it again. ต้องลองอาจจะไม่ต้องเป็นลองกับพี่ก็ได้หรืออาจจะเจอคนที่แบบว่าคลิกอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ไงว่าฟีลที่เราคบผู้หญิงมันเป็นยังไง Yeah, she froze and then was like, oh. And she left. Charlotte doesn't. She was just like, okay, like accepted it. Like, well, I tried to. Sorry. Like she like accepted it. Like, okay, well, I'm trying to. It's almost like I'm trying to give you a way out, or I'm trying to let you explore with other people. Like, I get it. She's young. She's not that young, but she has never been in a relationship with another woman, and it's a big deal for a lot of people in the rainbow community to not be someone's first, because that tends to be like someone like a straight person's first, or like and even if they're not straight, Charlotte is not straight, but they don't want to be someone's experiment. They don't want to be that person that is with someone that has not had an experience with someone of the same sex before, and then they find out that it doesn't work. But then you, as a person that, you know, was the experiment, it hurts that much more because you're a lot more open to whatever the relationship was. So her like saying like, oh, try it with other people, like that is really not uncommon to hear. And honestly, maybe Charlotte should, maybe she shouldn't. It depends on who Charlotte is. It depends on what kind of person she is. I really don't think that she would, just because both of them are pretty like choosy in who they actually get in a relationship with, and all this time I don't see Charlotte like being so serious about someone else. Maybe, you know, we don't know what their private life is like, but from what she said, the next relationship or the next person that she gets with, she wants it to be her last, or at least like someone that she can see herself marrying. Engfa has said the same thing, so I can see why they are maybe just like worried about getting together. And I feel like they would be like this with anybody they try to get together with, because if you're thinking that the next person that you are with is going to be the person that you marry, like you're going to be very choosy about who you get with. So I want to see it one more time. I don't know about you guys. Let me see it one more time. ก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะหนูไม่เคยอ่ะหนูต้องลองอาจจะไม่ต้องเป็นลองกับพี่ก็ได้หรืออาจจะเจอคนที่แบบว่าคลิกอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ไงว่าฟีลที่เราคบผู้หญิงมันเป็นยังไงไม่มีไม่ได้ฟังก็ไม่อยากเฮ้ยมันหนูจะไปใกล้ชิดกับผู้หญิงคนไหนที่แบบเป็นเพื่อนเนี่ยจะไปใกล้ชิดกับ พี่ฟ้าจะไปฉุดได้ไหมไปฉุดใครอ่ะไปฉุดชาร์ลอตเดี๋ยวลากกระเป๋ามาไม่เราก็เลยงงมันจะมีความงงแล้วก็ความซับซ้อนอยู่ไม่ต้องฉุดเราไม่ต้องพูดแบบว่าเรื่องจริงแบบโลกไม่สวยนะเอาความจริงแบบมาพูดกันในกรณีที่เราสองคนเคยผ่านดราม่าเรื่องของการมีคนคุยมาก่อนอะแล้วทำไมเรา It shouldn't have. People are just toxic. เพราะเราเป็นคู่จิ้นเราไม่ใช่คู่จริงคุยมาก่อนอะแล้วทำไมเราถึงผิดเพราะเราเป็นคู่จิ้นเราไม่ใช่คู่จริง Why can't she talk about it? คุณมีสังคมคุณผิดอะไรฉันถามหน่อยเวลาเธอมีคนคุยอะสมมติถ้าเธอยังไม่ชัวร์เธอจะบอกใครปะบอกทำไม No. ต่อให้ชัวร์หรือไม่ชัวร์ฉันก็ไม่เคยบอกว่าฉันคุยกับใครจะบอกไหมมันเป็นอาจจะเป็นสิทธิไหมไม่ต้องคนคุยหรอกหรือเราเข้าใกล้ใครที่แบบ
ไม่ใช่คนที่เขาเคยเห็นนะมันก็ตีโพยตีพายไปเป็นอะไร Yes. เอาง่ายๆนี่เข้าใกล้ It's been so many times throughout these months that I've been reacting to them that, for example, I can't even stay close to Chompur or Peachy, that people freak out when it looks like they're flirting with someone else. Both of them are flirty. I don't know if you guys have picked up on this, but they're both flirty. Charlotte has her own way of flirting. Engfa has her own way of flirting, but I feel like a lot of people focus so much more on Engfa flirting than Charlotte flirting. But they both like play around with other people, and it may not even mean anything to them. But then they have to come out and say like, she's only a friend. The fact that people were coming for Chompu's throat because Engfa found her beautiful and she liked her and they flirted and it wasn't anything more than that, just because of like Englot and the ship, like that's crazy to me. It's crazy to me that people feel like they can decide what these single people do with one another. Like, we are miles and miles away from them. I live on the other side of the world. Like, who am I to tell this person that doesn't know I exist what to do? In the comments, and you know, in the comment section of their videos and the lives and all that, like, they are grown. Like, so it's ชมพูหรือพิชชี่ยังโดนสร้างเรื่องคือจริงๆมันอาจจะเป็นในชีวิตประจำวันน่ะก็เล่นกันปกติ เขาไม่เห็นพวกเราอยู่ด้วยกันนะ เขาไม่ได้เห็นทุก cute. But I will say that it did hit different for a lot of people with Miss Cambodia, with Peachy, because I haven't reacted to those videos. I did hear and I got basically the gist of everything that happened, everything, you know, all the stuff that went down in Indonesia while Engfa was competing in Miss Grand International. I did hear a lot about it, but I haven't seen a lot of or everything for myself. But I already was reacting to them and I already knew a lot about it whenever Charlotte was like tweeting stuff out like, I'm happy seeing you happy, and then they both deactivated their Twitter and like all of that. I was there for most of it. I was probably behind, but I was there for most of it. So yeah, people went it hit different with Peachy because she knew Engfa and Englot, and some people found it like disrespectful that she went out after Engfa and like tried and was like telling her like, you know, I like you and all this other stuff. And then Engfa was like, oh, I see her as a friend. And then they still interacted and flirted with one another. I don't know. Like I said, I haven't seen all of that stuff for myself. But yeah, people were coming for Peachy's throat for sure. And then it didn't necessarily help that whenever Charlotte went to Indonesia, it didn't really look like they interacted a lot. I will eventually react to those videos, but in the meantime, let me move on. อ๋อบางคู่เขาขายไงเราไม่ได้ขายนะ เราไม่ได้ขายนะเราก็เล่นกันปกตินะจริง ถ้าเธอว่างพวกเราขายเธอลองย้อนกลับไปดูตอนที่ว่าเราไม่คุยกันดิ เอาจริงป้าเราไม่ได้ขายเหมือน What is a period of time where they didn't talk to each other? Is it around the Indonesia time? Is it after that, whenever they deactivated their Twitters? I just want to make sure, because I know that when, in their Englot concert, the one that they did not too long ago,
and they were crying on stage and stuff like that. They were saying that they basically stopped talking to one another because they didn't like the shipping. So I just want to be clear of what time period that was, because I know a lot of people refer to it as like the Cold Period or the Cold War or something like that. So I just want to make sure I'm not thinking of, like, it's a different time and it's something else that I haven't seen or whatever. ไม่ไกลมาก อุ้ยฮะสวัสดีค่ะอุ้ยพูดว่าไงพูดว่าไง นมัสการ นมัสการนมัสการอุ๊ย Vital is becoming a monk? นมัสการ งงไหมก็ถามแบบว่าจริงๆไงถาม เราไม่เคยมานั่งคุยตาหนูเป็นอะไรอ่ะ ฟิลเตอร์ ตาลอยเหรอ ไม่เป็นเหมือนสิงโตอ่ะ ไม่ใช่ถามจริงๆก็พูดตรงๆว่านี่ยังใหม่มากๆเราอยากรู้ไง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไกลกันแล้วไงเราก็ต้องรับมือไงเข้าใจปะ เลยอยากรู้ Go ว่า for คนคิดยังไงแบบว่าความพอดีอ่ะมันคืออะไรเราอยากรู้จริง อ๋อบางคู่คือขายจิ้นแบบให้คนจิ้นอย่างเงี้ย ๆถามตรง ขายเพื่อแบบเหมือนเป็นการขายความหวังเขาอะไรเงี้ย แต่จริงๆเราไม่ได้ขายจิ้นนะเราขายที่ตัวผลงาน เวลาหนูลงอะไรเงี้ยแล้วแต่หนูว่าอยากให้เห็นความน่ารักในมุมที่เราก็เห็นนะเวลาเราลงรูปคู่กันเล่นกันอะไรเงี้ยมันคือมุมที่เราเล่นกันปกติ ๆ อ แล้ว ยู่แล้ ถ้าว สมมติว่าชีวิตประจำวันหนูก็เล่นกันปกติอยู่แล้ว เราก็เล่นกันแบบนี้ แต่หนูไม่ได้ถ่ายลงอะก็เท่ากับว่าหนูไม่ขาย ไม่ขาย Again, แต่ is ว่าสิ่งที่ทุกคนได้เห็นมันคือสิ่งที่เรา Charlotte's เป็นจริง arm on ๆเหมือน Engfa พวกเราอยู่ style. กันเราก็เล่นกันแบบนี้ แค่เราถ่ายรูปลงไปแล้วก็มันก็เป็นฟิลนั้น แล้วคนบางคนก็เอาไปตีว่าเราขายจิ้นแค่นั้นเอง I don't see it as fan service because, like I said, I've known them for a while and they've never been like this. เข้าใจไปในทางเดียวกัน ว่านะต้องทำความเข้าใจ แต่ก็ดีนะที่พี่อยากเข้าใจเหมือนกันหรอกบางอย่างถ้าเราแบบลงแล้วมันเป็นการขายฝันให้เขาเราก็จะได้ไม่ลงอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ Hmm? ก็ดีเหมือนกันนะ Yeah, it really looks like Charlotte's No, hand yeah, is the on high five, Engfa's the high thigh. five. Like, I'm still focused on that. Like, they are นี่เราขาย comfy, น้ำปลาร้า comfy. ก่อนตอนนี้ ทุกคนเข้าใจความรู้สึกแบบ คน ว่า ที่เขาไม่ได้ชอบเราอ่ะเขาจะบอกว่าเราขายจริง ทุกคนเข้าใจความรู้สึก ไม่ เรา ชอบแล้วมาดูทำไม แต่นี้ไม่เคยชอบคำว่าขายจริงเลยเขาไม่ แล้วเขาไม่ชอบแล้วเขามาดูเราทำไม ถ้าขายยิ่งกว่านี้นะนี่ว่าทำได้ยิ่งกว่านี้ ถ้าขายทำได้มากกว่านี้ ป่านนี้ระเบิด ได้ อะ ได้มากกว่านี้ถ้าขาย ถ้าตั้งใจขายจริง ขายตรงเหรอ I like how Engfa didn't even flinch. ๆ ขายอะไรช่วงนึงไม่คุยเลย ชาร์ลอตชอบตอบอะไรแบบสมมติว่าเขาบอกว่าชาร์ลอตอันนี้ดิชาร์ลอตบอกอุ้ยสวยมากดีมากไม่เคยบอกว่าอะไรไม่ดี บางอย่างมันคือความสุขของแฟนคลับประเด็นคือแฟนคลับมีหลากหลายด้วยไง อยากกินอีก แฟนคลับมีหลากหลาย Yeah. หลายคนหลายความคิด ทานเดียวได้ไหม เราไม่ได้เมคตัวเราให้คนมาจิ้นตอนแรกเนี่ยเข้าใจไหม No, but your flirting with each other was so strong. เข้าใจไหมเราแบบเราใช้ชีวิตมาสองคนอ่ะเราไม่ได้หมายว่าเราไม่ได้สร้างมาเพื่อจิ้นอ่ะตั้งแต่แรกอ่ะ จะสะใจซื้อขำด้วย วงการจิ้นต้องสะเทือน ไม่เคยบอกพูดนะ People are เรา funny. ถามเพื่ออยากให้เขา ชา คิ ร์ ด ลอต ด้วย ไปตัดผมทรงนี้ให้พี่หน่อยได้ไหม ไม่เอาเหมือนผู้ชาย พี่อยากรู้ว่าชาร์ลอตจะเหมือนผู้ชายไหม ยังไม่เหมือนเลยเหรอดูหนวดเข้าหนูอะจัดแล้ว พี่พาต้องเล่าใหม่ไม่แบตหมด ตัดผมมันยาก ลืมดู ชาร์จแล้วชาร์จอ เดี๋ ยู่ ยวหนูเคยอกหักจนหนูคิดว่าหนูจะไปบวชแบบโกนหัว บทซีเหรอ เล่าใหม่แล้วเมื่อกี้เล่าถึงเรื่องอะไร ลืมแล้วว่าหนูพูดอะไรทุกอย่างนี่แหละ เรื่องอะไรอะ ช่วง11แล้ว เราไป เราไปซื้อไอติมก่อนไปได้ไหม รีฟิลเหรอ เห็นไหม จะ
จะทำอะไรฉันไปทำอะไรฉันนั่งเฉย จะสะเทือนนี่ ๆเออ อุ๊ยตาลอยเลยเนี่ยมันชาร์จไปแล้วมันไลฟ์ไปไม่ได้อ่ะ เราต้องเอาแขนออกจากโต๊ะกันก่อน นั่นละขับหน้าขับหลัง She needs to get one of those chargers where it's like flat on the bottom. เขาบอกว่า Instead of it coming out like this, ไม่ได้เซ like ฟอะไร like ไม่ได้ 90 หลับไม่ degrees. เซฟไลฟ์ไปเลยจบ เซฟเวิลด์เซฟไลฟ์ ซื้อเป็นเฟซ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไร28 เรื่องอะไรนะ ถามว่าอายุเท่าไหร่อายุ28 ดีเหมือนกันปะฉันก็เลยงงว่าทำไมเธอขี้แตก 28 นี่อีกอย่างหนึ่งจริงโอ้โหของแบบของเราอะมันไม่ได้มีคาแรคเตอร์ออกมาเพื่อที่จะได้จิ้นกันไงเราจิ้นอิงฟ้าชาลอตที่เป็นอิงฟ้าชาลอตจริงๆแบบคือเป็นแบบอย่างเช่น ไม่พูด ไม่พูดแต่หมายถึงว่าเขามีคาแรคเตอร์ออกมาเพื่อให้คนได้เห็นว่าคือสร้างมาจากนิยายก่อน อะไรอย่างเงี้ย สร้างมาจากนิยาย สร้างผลงานออกมาอะไรเงี้ย แต่สำหรับเรานะ เรามองว่าการจิ้นที่สบายใจอ่ะคือการที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบมันแฮปปี้นะโดยที่เราจะไม่ต้องมานั่งบังคับอะไรกันทั้งสิ้นว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ทำให้อยู่ได้นานแต่ถ้าสมมุติว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตามที่คนอื่นอยากให้เป็น Yeah. มันจะได้ไม่นาน People don't like being told what to do. เพราะว่าเราไม่ I've said มี that เนื้อ many ตัวละ times คร about them. เขาก็เลยพยายาม ชาร์ลอตก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตพี่ฟ้าก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตต่างคนต่างมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตงงไหมซึ่งอยู่ตรงนี้มันแบบสบายใจแล้วแล้วมันก็จะอยู่ได้นานพี่ฟ้าว่าเนี่ยคือจุดตรงกลางของการจิ้นมากกว่าบางคู่ทำไมถึงจิ้นกันได้ไม่นานเพราะว่ามันเหมือนแบบกดดันปะ น้อยๆโปรโมท มันอยู่ในสถานะที่แบบพูดจะเขาต้องหายากนะเพราะว่า What is their status? ดูดิไม่อยากเสียไปอ่ะ Is it no status, like she said earlier? Their status is that they don't have a สบาย status? ใจกว่าด้วยไม่ต้องมานั่งคิดแบบอะไรทำแบบว่าทำ Just like Charlotte said earlier, it's like she's open. It's not like she doesn't want people to flirt with her, but it's not like she's open to other people. So it's like they are single together. They are unofficially official. หมูจอ จอคิดถึง ห เลย มู ปะ จอ ไม่มีสถานะ เขาพูดแล้วเขาเจ็บตอนนี้เขาอกหัก Okay, no status. Is there ไม่มี status? สถานะและไม่ได้ปิดกั้นต้องใช้ เพราะว่า คำ หมู นี้ จอไม่มีแฟน อกหักเลย They're not shutting themselves off to somebody ไม่เครียด if they find someone ไม่ได้เครียด better เลย that comes, but it doesn't look like มันดูเครียดแล้วอะ they are ไม่ฉัน looking. แค่ไม่ได้ยิ้มเฉยๆฉันคุยเหมือนฟีลแบบเมามอยเข้าใจป่ะว่าฉันตั้งใจ แจ็ค อ่ะ คิดแบบแล้วว่าอย่าง ฉั นี้ น ก็ไม่ได้ ตั้งใจที่จะเรียนรู้เข้าใจไหม ตรงนี้มีแต่คนเข้าใจเธอพูดอะไรเขาก็เข้าใจ ไม่เข้าใจมี คนที่ตอบโต้เวลาเธอไลน์เขาก็เข้าใจ แต่เวลาคนไม่เข้าใจเขาก็จะไปตั้งกระทู้เล็กๆของเขา แล้วคนที่ไม่เข้าใจเขา และ ต้อง แท็กมา แล้วก็แท็กมา And they tag แล้ว us. คนที่ไม่เข้าใจเขาต้องรู้สึกยังไง ไม่รู้กับชีวิตก็เหมือนกันนะ They got their own issues. เพราะว่าเขากำลัง I'm telling you. พอเวลาเราเป็นเรื่องจริงมากๆใช่ปะสมมติว่าเราเริ่มมาจากความเป็นจริงอะชีวิตจริงพูดจริงอะแล้วพอเวลาวันหนึ่งอะเขาอยากจะเขียนให้เราเป็นเหมือนนิยายที่เขาคิดเขาก็จะพยายามใส่บทละครที่เขาคิดมาให้เรา เช่นเธอต้องเป็นแบบนี้เธอต้องไปแบบนี้เธอต้องทำแบบนี้นั่นคือการเขียนบทในเวิร์ดในการจิ้นในหัวเขาเขาจะมีทฤษฎีการจิ้นสมมติเขาจิ้นว่าวันนี้ต้องจับมือพอเธอไม่จับมือเขารู้สึกผิดหวังเพราะมันไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิด เจอกันต้องมีโม
ต์ เจอกันต้องมีโมเมนต์ แต่เขาลืมไปมาว่าเราคือคนไม่ใช่เดอะซิมอ่ะ ใช่แต่ว่าเขาคิดนี่แหละถึงแบบการจิ้นไงเพราะทุกคนจะมีการจิ้นในหัวที่ไม่เหมือนกัน เราคือพาร์ทเนอร์ เบอร์ เราบอกคุณแล้วพัดลมเปล่า เธออย่าให้โดนโต๊ะแรงมากกิซันเดี๋ยวล้ม 5อย่าฟังร้องที่เป็นนะ I guess พัน it's เดอร์เบอร์ easier for them to say that they're not imagined couple, they're just real and just them 5ไม่ใช่พันเดอร์เบอร์ and partners than saying that they're shipped because like the shipping onto them is what has brought issues in the past. เธอดูเครียดแล้วว่าจริงจัง ไม่ฉันตั้งใจเรียนรู้และฉันตั้งใจทำอะไรฉันจะเป็นอย่างนี้แหละฉันก็อยากรู้ไงเพราะว่านี่จะปีหนึ่งแล้วที่บอกว่าเดือนหน้าก็ปีหนึ่ง Exactly. Why do you want to จริ know งๆเรา now? เจอกันตั้งแต่เดือนนี้แหละ ก่อนเข้าพร้อมอีก ก่อนเข้า ใช่เดือนนี้ เราไม่เคยเจอกัน แต่หมายว่าเราได้เห็นได้รู้จักกัน มีปฏิสัมพันธ์ ก็คือเดือนนี้แหละ ก็ครบรอบปีหนึ่งแล้ว1 ปีรอบ1 ปี ได้ครับ มาปะ ครบรอบ1 ปีอิงหลอด อุ้ยเขาเล่า1 ปีมาเลย เราไปไหนกันดีอะเขาร้อง1 ปี คลิปบล็อกช่องหนูไหม 4 เม Who is ษา we, ครบรอบ son? 1 ปีที่ได้เจอ เราไปไหนกันดีอะ เขาเล่า1 ปีมาเลย เราไปไหน Why, กันดี why อะ is เขา he ร้อง1 ปี already thinking that he's going to join them on their 4 เม anniversary? ษาคือครบรอบ1 ปีที่ได้เจอ เราไปไหนกันดีอะ แฟนกัน1 ปี เราไปเที่ยวกันไหม แฟนกัน1 วัน Wow. 4 เมษายนเราว่างปะ She wants to try it out? 4 เมษาว่างที่ไหนล่ะจ๊ะ ทำงาน งั้นเดี๋ยวเราไปย้อนหลังให้ที่เชียงใหม่ คนละ ไม่ได้ชีวิตเจอ อย่าเครียดปล่อยจอยไม่เครียดค่ะไม่ได้เครียดทุกคนอย่าเข้าใจผิดพี่ฟ้ากำลังใช้เขาเรียกอะไรใช้สมองในการแบบเรียนรู้กำลังตั้งใจ เข้ามาแล้วเหรออ่ะ แต่ก็เชื่อว่าก็จะมีแฟน งั้น คลับ เดี๋ยวไป ที่ ซื้อเราได้ไหม เข้าใจ เมื่อกี้หนูเดินไป น่ารัก ไปไกลเลย ซัพพอร์ต เขาแบบจิ้นแล้วเขาก็สปอร์ตคู่อ่ะหมายถึงว่าไม่ได้ ไม่ว่าใครจะไปในทางไหนก็ยังให้ความเขาเรียกอะไรอะความรักแล้วก็ซัพพอร์ตอันเนี้ยคือน่ารักจริงโคตรมีบุญเลยเนาะที่มีแฟนคลับแบบนั้นนะการที่จะให้คนหนึ่งมารักแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นทุกอย่าง มันแบบหายากมาก แต่พี่เคยเจอแฟนคลับที่ทวงบุญคุณน่ะตอนช่วงที่เจอแบบดราม่าหลายๆอย่างอะเหมือนแบบ Open something. Is เขาเรียกว่าอะไรนะคนบุญคุณอะที่เคยซัพพอร์ตที่เคยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแม้บางครั้งเป็นการให้ที่เราไม่ได้ร้องขออะ บางทีก็รู้สึกแบบก็ต้องรับมือให้ได้ ต้องรับมือให้ได้ she pulling on her mustache? ภาวนาให้เป็นแบบนั้น นี่เชื่อว่าหลาย ๆ เหตุการณ์ก็ทำให้เราคัดคนไปได้เยอะเหมือนกันนะคนที่รักเราจริงๆกับคนที่รักเราเพราะว่าเขาเป็นแบบที่เขาอยากให้เป็นพอไม่เป็นฉันก็ไปเนี่ยก็มีซึ่งเขาก็ไม่ผิดก็ถูกของเขาถ้าสมมติอยู่ตรงไหนแล้วแบบไม่มีความสุขก็ไป Yeah. เราเป็นคู่จิ้นแล้วอยู่จะเป็นคู่จริงแล้ววันหนึงเรากำลังจะกลับไปเหมือนเดิมป่ะความสัมพันธ์ที่แบบก่อนหน้าที่เราแฟนกันอะ สำหรับพี่ No. เป็ Wait, นได้ what? นะ เป็นคู่จิ้นแล้วอยู่จะเป็นคู่จริงแล้ววันหนึงเรากำลังจะกลับไปเหมือนเดิมป่ะความสัมพันธ์ที่แบบก่อนหน้าที่เรา If แฟ we น have กัน to break up. สำ Oh. หรับพี่เป็นได้นะ เอาจริง ๆ นะด้วยความที่ความสมมติความรู้สึกที่พี่ฟ้ามีอ่ะมันก็รู้สึกกับหนูได้แค่คนเดียวถูกปะความรู้สึกที่มันเป็นอย่างเงี้ยไอความว่าไม่มีสถานะมันก็รู้สึกกับเราได้คนเดียวมันก็ไปรู้สึกกับแบบ
คนอื่นไม่ได้ความรู้สึกมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะของใครของมันอะแต่หนูมันก็จะเป็นความรู้สึกเนี้ยที่มันก็ได้กับชาร์ลอตคนเดียวถูกปะ I think the word you're looking for is love ถ้าจะให้ไปรู้สึกกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้งงปะวะ yeah นี่จะพูด I'm sorry in มัน love มีที่อธิบายไม่ได้ ต่อให้สมมุตินะต่อให้สมมติในอนาคตเราไปเจอคนใหม่คนอะไรเงี้ยพี่ก็อยู่ตรงเนี้ยงงปะ ตายแล้ว ต่อให้วันหนึ่งแบบใครคนใดคนหนึ่งเจอคนที่ทำให้อีกคนหนึ่งสามารถมีความสุขได้หายเหนื่อยได้นั่นได้แต่เราก็อยู่ตรงเนี้ยเราก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมงงปะมันก็จะเป็นความรู้สึกที่มันยั่งยืนมากอ่ะมันก็จะรู้สึกอย่างเงี้ยไปได้ตลอดไปต่อให้วันหนึ่งหนูมีครอบครัวมีลูกมันก็ยังรู้สึกอย่างนี้เพราะมันไม่ได้มีสถานะไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้ครอบครองไม่ได้กดดันงงปะฟิลนั้นอะ Okay. So we have Charlotte with the if it's not Engfa, then I don't want to, and Engfa with I only have these feelings for Charlotte and Charlotte only. Do they really think that if they get with someone else and that other person sees their history of when they met and all of that and sees how close they are now, that they're gonna be still okay with that? Their no status is okay for now, but not everyone is going to be comfortable with the level of closeness that they have. So they are going to end up having to define their relationship into like, oh, we're just friends, or we're best friends, or back to being called sisters, or whatever. But no matter even if they stay no status, if Charlotte gets with somebody and she has a whole baby and everything, that status, no status is going to change. The dynamic is going to change a little bit. If Engfa gets with someone else and that person is jealous, I don't know if she's or they are going to want Charlotte to be this touchy with her. หรือให้ต่อให้วันหนึ่งพี่ฟ้ามีคนแบบมีคนที่เข้ามาแล้วเราเรียนรู้แล้วเราชอบแล้ววันหนึ่งเรามีแฟนหรือเรามีครอบครัวหรือเรามีอะไรก็แล้วแต่ก็ยังรู้สึกกับความอิงลอดมันก็ได้แค่อิงลอดแค่นี้แหละมันไปรู้สึกคนอื่นไม่ได้เราก็ยังรู้สึกว่านี่คือจุดปลอดภัยจุดเซฟโซนของเราอธิบายยังไงอธิบายไม่ถูกก็ฟิลนะแต่ว่าถ้าคุยไปไม่เป็นฟิลเตอร์เลย ตายแล้ว นี่ไงเราล้างไปดีได้ไหม The safe zone thing, like, okay, I know the person that you get with can't be everything for you. That's not logical. But if the person that you get with can't be your new safe zone, then what are they? Like, whoever you get with needs to be your safe zone, needs to be the person that you can trust, that you can always go to, that maybe you don't talk to them the same way that you talk to a best friend, because you know everyone has their place in your life, but not being your safe zone like that, I don't know. I don't know. Then that's not your person. Like, then who are they if they're not the person that's closest to you? ขายอย่างนี้แหละนาฬิกาสีจะกดตะกร้าได้เลย ต่
2 นาที 2 นาทีจะไปชิงช่อง เลยบอกว่าครึ่งไง ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่วันหนึ่งจะเจอคนที่รู้สึกว่าทำให้เรามีความสุขได้ ไม่ได้หมายความว่าต่อให้วันหนึ่งพี่ฟ้ามีแฟนหรือชาร์ลอตมีแฟนไม่ได้หมายความว่าอิงลอตจะหายไปเลยก็ยังอยู่ก็ไม่ได้ไปไหน ของหนูความรู้สึกที่แบบว่า ถ้ามันจะต้องแบบว่าต้องลองเหมือนที่ฟ้าบอกอะเหมือนที่ฟ้าบอกว่าหนูอาจจะไปชอบผู้หญิงคนอื่นหรือว่าแบบรู้สึกกับผู้หญิงคนอื่นอะไรเงี้ยไม่นะเพราะมันคือความรู้สึกช่วงหนึ่งที่แบบผู้หญิงคนนี้เขาเคยทำให้เราหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันแบบมันต้องแค่กับคนนี้เท่านั้นมันไม่สามารถจะไปความรู้สึกช่วงหนึ่งที่แบบผู้หญิงคนนี้เขาเคยทำให้เราหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันแบบมันต้องแค่กับคนนี้เท่านั้นมันไม่สามารถจะไปรู้สึกแบบนี้กับใครได้อีกถ้าไม่ใช่คนนี้อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละอันเนี้ยสำหรับเราในมุมมองการจิ้นนี่คือมุมมองของศิลปินนะของพี่ฟ้าและชาร์ลอตแต่ของคนอื่นพี่ฟ้าก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ไงถึงถามว่าในมุมมองของแฟนคลับคู่จิ้นคืออะไรอยากรู้ถามจริงแค่นั้นเอง I don't understand why they're so hung up on that. If they're no status, then why does that matter? เข้าใจแล้วใส่กันซื้อชาอิงลอตก็คืออิงลอตใช่ไม่ว่าจะผ่านไป2 3 ปี 5 ปี 6 ปีมันก็ยังเป็นอิงลอตอยู่ The ถ้า fact that สมมติว่าเป็นพี่น้องกันใช่ไหมแล้วอยู่เป็นแฟนกันอย่างเงี้ยแล้วเลิกกันอะเราจะไปกลับเป็นพี่น้องกันได้ไหมพี่สันคิดว่า ก็ได้แต่ Why ต้องใช้ does ระยะ his เวลา opinion matter? สมมติหนูเป็นแฟนกับพี่ปุ๊บแล้วพี่รักหนูมาก วันหนึ่งเราเลิกกันไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แล้วหนูบอกว่ากลับมาเป็นพี่น้องกันได้ไหมได้แต่ต้องใช้เวลามันไม่สามารถที่จะแบบ ถ้าเป็นฉันจะบอกว่าอะไรปะ กลับมาได้เลยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลา ไม่ได้เพราะว่าฉันมี หรือว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แล้วหนูบอกว่ากลับมาเป็นพี่น้องกันได้ไหมได้แต่ต้องใช้เวลามันไม่สามารถที่จะแบบ ถ้าเป็นฉันจะบอกว่าอะไรปะ กลับมาได้เลยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลา ไม่ได้เพราะว่าฉันมี หรืออาจจะไม่ได้เลยถ้ารักมากจริงๆก็ไม่ได้เลยเพราะพี่ก็สมมุติว่าเลิกกับใครมาก็น้อยนะที่จะกลับไปเจอหรือกลับไปคุยส่วนมากก็คือจะไม่ได้กลับไป ไม่มีเหตุผลที่จะกลับไป ส่วนมากใช่นี่ว่าเวลามันก็จะไม่เหมือนเดิม งั้นฉันนั่งก่อนนะถ้ายังไม่ลุกกันเดี๋ยวฉันจะนั่งแล้วนะถ้าฉันนั่งแล้วลุกฉันตีนะ she said yes, and now she's saying no. ไปเถอะ เราจะทำงานได้เหมือนเดิมแต่ You only know until it happens. I made this 36-minute video like over an hour. Apparently I had a lot to say. Okay, well, that's it. That's enough. I will see you guys in the comment section because I know we have a lot to talk about. So like, comment, subscribe, and thank you so much for watching this whole video. And until next time, peace.